You wan buy wears, anything wears, go and meet Holy God. Na there e dey. After, just by Akala Junction, just throw small, you go see am. It's number one. Just that Holy God no dey recognize im friends. I no know why dem just say there is no friend in business. He no dey recognize im friends. Holy God tell me, and I quote, he say, "Anytime you wan buy cloth, come, I will give you discount." You know say the day when I go this guy shop, this guy run. Jesus. Holy God is good. Sorry. Holy God is a good man. How dare me? Come, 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 hold on, hold on. Holy God is a good man. How dare me? I was about talking about Harry. Harry Billion is not Holy God. Sorry, I mistake you. I mistake you for Harry. Harry, you go soon tell me why we no dey win for your bet shop. If e be say you and Bet Naija sign contract for us not to dey win, you tell us. Can you imagine? I never win anything for this guy shop. I don play bet, play, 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 play. Not even the day when I book say all players to wear boot, Messi wear slippers.